Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddisaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ kumbhaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ ovaraṇaṃ ṭhapetvā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Tepi kho te yakkhā appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodanīyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce nāma gottaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavantaṃ etadavoca: Sandhi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Sandhi bhante uḷārā yakkhā bhagavato pasannā. Sandhi bhante majjhimā yakkhā bhagavato appasannā. Sandhi bhante majjhimā yakkhā bhagavato pasannā. Sandhi bhante nīcā yakkhā bhagavato appasannā. Sandhi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannā eva bhagavato, taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇī dhammaṃ deseti. Adinnādānā veramaṇī dhammaṃ deseti. Kāmesu micchācārā veramaṇī dhammaṃ deseti. Musāvādā veramaṇī dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratā eva pāṇātipātā appaṭiviratā adinnādānā appaṭiviratā kāmesu micchācārā appaṭiviratā musāvādā appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santi bhante bhagavato sāvakā araññe vanappattāni pantāni senāsanāni paṭisevanti appasaddāni appaniggosāni vijanavātāni manussarājaseyyakāni paṭisallānasāruppāni. Tattha santi uḷārā yakkhā nivāsino, ye imasmiṃ bhagavato pāvacane appasannā, tesaṃ pasādāya uggaṇhātu bhante bhagavā. Āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivāsesi bhagavā tuṇhī bhāvena. Atha kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavato adhivāsanaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu Kakusandhassa mārasenappamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, Kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇātha mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato uggacchati suriyo ādicco maṇḍalī mahā, yassa cuggacchamaṇassa saṃvarīpi nirujjhati, yassa cuggate suriye divaso dīpa ucchati. Rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ naṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā iti naṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati Dhataraṭṭho iti nāma so, ramati naccagītehi gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā, te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājaññā, namo te purisuttama, kusalena samekkasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhinnaso. Tasmā evaṃ vadema se, jinaṃ vandata Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Yena petā pavucchanti pisunā piṭṭhimaṃsikā, pāṇātipātino luddhā corā nekathikā janā. Ito sā dakkhiṇā disā iti naṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati Virūḷho iti nāma so, ramati naccagītehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā, te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājaññā, namo te purisuttama, kusalena samekkasi. Amanussāpi taṃ vandanti, sutaṃ netaṃ abhiññāya. Tasmā evaṃ vadema se, jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha choggacchati suriyo ādicco maṇḍalī mahā, yassa choggacchamanassa divasopi nirujjati. Yassa choggate suriye saṃvarīti pavuccati, rājopi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ naṃ tattha jānanti samuddo saritodako, ito sā pacchimā disā iti naṃ ācikkhati jano yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānaṃ ādhipati virūpakkho iti nāma so. Ramati naccagītehi nāgehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītindassa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāraññā, namo te purisuttamā, kusalena samekkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiññāya. Tasmā evaṃ vadema se, jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena uttarakurū mahāmeru sudassano, manussā tattha jāyanti amamā apariggahā. Na te bījaṃ pavapanti nāpi niyanti naṅgalā, akaṭṭhapākimhaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Akhaṇaṃ asusaṃsuddhaṃ sugandhaṃ taṇḍulappalaṃ, tuṇḍikīle pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāviṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, itthivāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisavāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumārivāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāravāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhiruhitvā sabbā disā anupariyanti pacārā tassa rājino. Hatthiyānaṃ yassa yānaṃ dibbāyānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa ca nagarā āhu antalikkhe sumāpitā, āṭānāṭā kusināṭā parakusināṭā, nāṭapuriyā parakusitanāṭā. Uttarena kapivanto janogāmaparena ca, navatiyo ambara ambaravatiyo āḷakamanda nāma rājadhānī. Kuverassa kho pana Mārisa mahārājassa Visānā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā Vessavaṇoti pavuccati. Paccessanto pakāsenti tathūḷā tatthalā tathūttalā, ojasī tejasī tathojasī sūro rājā ariṭṭho nemi. Rājopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti, vassā yato patāyanti sabhābhi tattha bhagalavatī nāma yattha yakkhā pahirupāsanti. Tattha nicchabalā rukkhā nānādisagaṇāyutā, mayūrakuñcābhirūḍhā kokilābhi vakkubhi. Jīvaṃ jīvaka saddetta atho oṭṭhavacittaka kukkuttakā kulerakā vane pokkarasātakā sukasālika saddetta daṇḍamāṇavakāni ca sobhati sabbakālaṃ sā kuverā naḷinī sadā. Ito sā uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānaṃ ādhipati kuvero iti nāma so ramati naccagītehi yakkhehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña namo te purisuttama kusalena samekkasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇṇaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā mārisā aṭṭhānāṭṭhiyārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Yassa kasseci mārisa bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāya vā ayaṃ aṭṭhānāṭṭhiyārakkhā suggahitā bhavissati samattā pariyāputā. Tañce amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhapotako vā yakkhapotikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapotikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapotikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya nisinnaṃ vā upanisīdeyya nipannaṃ vā upanipajjeyya. Na me so mārisā manusso labheyya gāmesu vā nigamesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so mārisā manusso labheyya āḷakamandhāya nāma rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so mārisā manusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ ganto apisuṇā mārisā manussā anavayyampi naṃ kareyyuṃ avivayyaṃ. Apisuṇā mārisā manussā attāhi pi paripuṇṇāhi parivāsāhi parivāseyyuṃ. Apisuṇā mārisā manussā rittampi pattaṃ sīse nikkujjeyya. Apisuṇā mārisā manussā sattadhā pissamuddaṃ pāleyyuṃ. Santi mārisā manussā caṇḍāluddhānavasā te neva mahārājānaṃ ādiyanti na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisā amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Seyyathāpi mārisā rañño Māgadhassa Vijite corā teneva rañño Māgadhassa ādiyanti. Na rañño Māgadhassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Na rañño Māgadhassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mahārisa mahācorā rañño Māgadhassa avaruddhā nāma vuccanti. Evameva kho mahārisa santi amanussā caṇḍaruddhā arabhasā teneva mahārājānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mahārisa amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Yo hi koci mahārisa amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhapotako vā yakkhapottikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapottikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapottikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapottikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduttaciṭṭho. Bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugacceyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya, imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikanditabbaṃ vidavitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho sātāgiro hemavato puṇṇako karatiyo kuḷo sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo gopālo subbaketu ca girinetti ca mandiyo pañcālacaṇḍo āḷavako pajjunno sumano sumukho dadīmukho maṇi maṇimāni caro dīgho atho serissako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikanditabbaṃ vidavitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho sā mahārisa aṭṭhānāti ārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ gutti ārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Handa cadāni mayaṃ mahārisa gacchāma. Bahu kicca mayaṃ bahu karaṇīyāti. Yassa dāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho cattāro mahārājā uṭṭhāya āsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantaraḍāyiṃsu. Tepi kho yakkhā uṭṭhāya āsanā Appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tattevantaraḍāhiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodanīyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā tattevantaraḍāhiṃsu. Appekacce yena bhagavā tenāñjaliṃ paṇāmetvā tattevantaraḍāhiṃsu. Appekacce nāmagottaṃ sāvetvā tattevantaraḍāhiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā tattevantaraḍāhiṃsūti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te